Áne, húrmetli oqıwshılar, búgingi sabaq usınıń menen juwmaqlanadı. Endi sizlerge sabaqtan tısqarı soraw beremen, bola ma? Keleshekte kim bolmaqshısızlar? Muǵallim, men aytayın, men aytayın. Muǵallim. Qáne, joldas? Muǵallim, men artist bolaman. Artist? Bárekella. Otır. Taǵı kim aytadı? Muǵallim, men aytayın, men aytayın. Muǵallim. Tilemisov, qáne. Muǵallim, men úlkeygenimde yurist bolaman. Júdá jaqsı. Otıra ǵo. Qáne? Qáne, jáne kim aytadı? O, Saparov. Muǵallim, men úlkeygenimde bloger bolaman. Tınıshlanamız, oqıwshılar. Bloger? Saparov, blogerlik kásip emes. Jaqsısı sen muǵallim bol, advokat bol, áne olar kásip. Blogerliktiń keleshegi bar ma, joq pa? Bloger bolsań, tanıqlı bolasań, pulıń kóp boladı. Onı qayaqtan bileseń? Bilemen dá, hámme tanıydı, húrmetleydi, sıylaydı. Yaq, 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 yaq. Onday emes, Saparov. Máselen, oqıwshılar, men ulıwma onday emespen. Assalawma áleykum! Wa áleykum assalam. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Siz ana TikTokta shıǵatuǵın Madina degen blogersiz ǵoy, ya? Awa, awa. Sizdi júdá jaqsı tanıyman. Aw, qáne, keliń. Yaq, raxmet, asıǵıp turıp edim. Men Saparovtıń ájapası edim. Alıp ketpekshi edim, ruxsat berseńiz. Aw, direktordan soradıńız? Soradım. Qáne, Ramzan bola ǵo. Endi keleshekte anıq bloger bolaman. Qáne, oqıwshılar, dawam etemiz. Aymurat? Ha, apa. Keldiń be, balam? Tezirek kiyimlerińdi almastırıp shıǵa ǵo. Shay-awqatlarıń tayar bolıp tur. Yaqshı. Bola ǵo, balam. Uf, Aymurat, haw, bola ǵoysań-á, balam. Haw, mına awqatıń suwıp qaldı ǵo. Qoyıp turshı, apa. Házir waqıt joq. Men ilim menen shuǵıllanıwım kerek. Aymurat? Jáne usı oyın ba, balam? Apa, bul oyın emes, bul ilim. Men strategiyanı úyrenip atırman. Áskeriy strategiya. Bol yaqshı tezirek. Ey, utılıp qalayın dep turıppan. Hey, hey, áke, maǵan ber. Maǵan ber, bol, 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 tep. Házir, házir, toqtap tur. Aymurat, hey, Aymurat. Ne? Kettik, búgin final ǵo. Ey, qoyıńsa sol futbol degendi. Men bántpen, ilim menen shuǵıllanıp atırman. Ey, yaqshı, óziń bil. Kettik, balalar. Áke, maǵan ber. Áke, maǵan ber. Bol, bol, bol. Ber, ber, ber. Ber, ber, bol, áke. Bol, bol, bol. This ain't a song for the broken hearted. A silent prayer for faith departed. I ain't gonna be just a face in the voice when I shout it out loud. Aymurat? Hay, Aymurat. Ne? Ádebiyattan jarısqa shıǵarma jazıp edi. Oqıp kórip bereseń be? Maǵan qara, adam degen úlken nárseler menen shuǵıllanıwı kerek. Máselen, texnika, atom, kosmos, qayaqtaǵı ertek-pertekler menen emes. Meniń waqtım joq. Húrmetli oqıwshılar, búgingi temamız elektron keste haqqında maǵlıwmat. Elektron keste bul tablicalı maǵlıwmatlar, sanlı maǵlıwmatlar hám maǵlıwmatlardıń kópshilik túri menen islesetuǵın programma. Húrmet. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Otırıńlar, oqıwshılar. Minekey, búgin siziń klasıńız ushın júdá bir quwanıshlı xabar. Óytkeni siziń klaslasıńız, dostıńız Húrliman Dáwletmuratova qalamızda ótken olimpiadada ádebiyat páni boyınsha qatnasıp, jeńimpazǵa aylandı. Búgingi jeńisi menen Húrlimandı qutlıqlaymız. Klaslasıńız Húrliman mektebimiz jámááti atınan tayarlanǵan húrmet jarlıǵı menen sıylıqlanadı. Marhamat, Húrliman, keliń. Qutlıqlaymız. Raxmet. Siziń aldaǵı oqıwlarıńızda tasqın tabıslar tileymiz. Oqıwshılar, sonıń menen birge, usı klasstıń er balalar komandası mektebimizde ótken futbol jarısında sıylı birinshi orındı aldı. Sonıń ushın bularǵa bizler házir kóshpeli kuboktı tapsıramız. Marhamat. Komanda aǵzalarına múrájat etemiz. Aw. Qutlımurat, sen nege shıqpadıń? Men. Muǵallim, ol ilim menen bánt edi. Qáne, oqıwshılar, hámmede dápter, ruchkalar, kitaplar túwel ǵoy, á? Awa. Xosh, Eshbaev, búgin qanday sabaq ótemiz? Ana tili, ustaz. Onda nege kitabıńdı partanıń ústine shıǵarıp qoymadıń? Bilmey qaldım, ustaz. Neni bilmey qaldıń? Ana tili sabaǵı ekenin. Kúndeligińde jazıwlı emes pe? Qáne, kúndeligińdi alıp kel, tekserip kóreyin. Bilmey qaldım, ustaz. Neni bilmey qaldıń? Kúndelik kerek ekenin. Haw. Kúndeligiń hár kúni qasıńda bolıwı kerek ekenin aytaman ǵoy saǵan. Bilmey qaldım, ustaz. Bilmey qaldım, bilmey qaldım. Neni bileseń sen ózi? Siziń bunday nárselerdi sorawıńızdı bilmey qaldım.